បាទអញ្ញាតគឺវាជួប្រិមិត្តនេះស្ដាប់ជាទីមេត្រី cùng quân hậu tàu cao chế chùm lưu bông pro ba chì đặt chật ba lược đầy xâm lạp bôn pro bên ít rơi bàn xâm mặt kết ba chạp bàn hãy ba chân bình bật chơi mà tạm đàn lùm ít đôi cho tới khát bình tên mình chí mình trây con rì bọn hát khát bình tên mình chí nếu bật ngay thì đọc buôn khai tốt la cho nàm phì bọn phì bốn ní nạc đăng thá khi ta co đã vi xâm lạp bôn pro bằng cao đám chân phì tùm nọ bị xâm đấy khi nông cổ xá tạc bàn chạp khuôn bàn hơi thất nơi nông phong đầm rầy chlóng sọc chi krain khát xìm riêng bởi dùng tam ca bánh chạy bì mình trầy gòn rực vật hạt khát bà này đang thá bật bật ca khọt khuôn chôn đại đo đại chế bông bà bằng cạt ní thua lang ca bì thang ngay tự đọc bây khai tổ la cho nam bì bòn bì bún bật tò bì chôn đại đo thua sạc cam phép rút chi dìm bạc rật dôn kịch khuôn giang ná phim phim cầm lăng chùm điên này nơi con rịa vật hát trong sài sạp khoắn bàn bà ca sài chiều đau giá ca chùm bùi nâng con rịa vật hát khai chìm riếp ra hốt trên đo ca cầm nọt tịch tăng lạc khuôn rôm tên thuê ca khuất khuôn chùn sáng sai chùm bùi sáng sụp vắn à dụ xam sập bì chân năm bộc rập bò chùn nẹ rọt tạ sĩ phong đài cô rô lạc tha ca bị thường ngày tịch đập bì khai tổ la chân năm bì bòn bì bún nơi chùm nơi phùm tà ràng bà សកាត់កំពង់ស្វាយក្រុងសរិយសាភ័ណ្ឌខេត្តបន្ទាយមានជ័យមានករណីឃាតកម្មមួយបានកើតឡើងដោយជនរងគ្រោះឈ្មោះថាស្រង់នេត្រាត្រូវជាប្អូនពៅបានទៅលេងផ្ទះម្ដាយឃើញបងប្រុសឈ្មោះស្រង់សុវណ្ណនាំប្រពន្ធកូនមកមករស់នៅផ្ទះខ្លួនតែធ្វើទុកឲ្យម្ដាយរស់នៅក៏មានការឆ្លោះប្រកែកគ្នាស្របពេលដែលម្ដាយមិននៅផ្ទះពូលគឺបានទៅលេងផ្ទះជិតខាងពេលនោះពួកគេទាំងពីរបានឆ្លោះប្រកែកគ្នា ដោយភាគីជនរងគ្រោះបានស្ដីបន្ទោសជ័យមើលងាយបងប្រុសដែលនាំប្រពន្ធកូនមករស់នៅជាមួយម្ដាយក្រោមដំបូលផ្ទះដែលរូបគេជាប្អូនជាអ្នកសាងសង់ឲ្យម្ដាយស្នាក់នៅត្រង់នឹងការប្រមាថរបស់ប្អូនមិនបានបងប្រុសក៏បានចាក់សោមកផ្ទះហើយក៏បានយកចបជីកដែកវាយសំពងក្បាលប្អូនប្រុសពីក្រោយចំនួន3ចបបណ្ដាលឲ្យដេកស្លាប់ក្នុងផ្លុកឈាមយ៉ាងរន្ធត់ភ្លាមក្រោយធ្វើសកម្មភាពរួចបងប្រុសបានដើរទៅប្រាប់ម្ដាយថា លួតបានវាសម្លាប់ប្អូនប្រុសហើយរត់គេចខ្លួនពីកន្លែងកើតហេតុតែម្ដងទូយ៉ាងណាបច្ចុប្បន្នជនជាប់ចោទជាឃាតករត្រូវបានកម្លាំងជំនាញបញ្ជូនដល់ទីបញ្ជាការដ្ឋានកងរាជវត្តហាត់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យដើម្បីធ្វើការសួរចម្លើយនិងចាត់វិធានការតាមផ្លូវច្បាប់ផងដែរបាទប្រិមិត្តឃើញថាផ្ដាំហេតុដោយសារតែតំណោះពាក្យសម្ដីសោះរហូតឈានដល់ការបាទវាសម្លាប់គ្នា ដោយសារតែអត់មានការយល់យោគអព្យាស្រ័យណាបាទប្អូនเนาะបាទខ្លួនជាប្អូនទៅហើយបាទជាប្រមាទពង្លើបងហើយបងเนาะក៏អត់មានអភ័យទោសបាទមានណាណាវាយសម្លាប់គ្នាគួរឲ្យអសូរមែនតើតែម្ដាយបាទកាត់ចិត្តយ៉ាងតាទៅបាទសុទ្ធតែកូនដូចគ្នាមួយជាប់គុកបាទមួយស្លាប់អរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្ថបទខ្លីមួយនេះ បាទអញ្ញាតគូបញ្ជួរប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ នឹងតោកស្ដាយមែនតែនដែលដំរីព្រៃមួយក្បាលត្រូវបានប្រទះឃើញស្លាប់នៅក្នុងរណ្ដៅក្របបែកឃើញថារដូវធំមែនតែនបាទសង្ស័យតែជាប់ផងហើយអត់មានអ្នកជួយសង្គ្រោះបាទរហូតដល់ស្លាប់គួរបាទស្លាប់បាត់ទៅហើយបច្ចឹងព្រៃមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតទៅតទៅខេត្តមណ្ឌលគិរីដំរីព្រៃឈ្មោលមួយក្បាលមានអាយុប្រហែល30ឆ្នាំ នឹងមានទម្ងន់ប្រមាណជា3តោនត្រូវបានអ្នកភូមិផ្ទះឃើញស្លាប់នៅក្នុងរណ្ដៅក្របបែកដែលបន្សល់ទុកតាំងពីសម័យសង្គ្រាមមួយកន្លែងស្ថិតនៅភូមិអូអាម
không sai tung sọc kéo sợi má khát mật đôi kri nong phô mật sát đàn chùm rốt sát bầy kéo sợi má các bí thang ngay tì bram khai tụ lá cho nàm bí bọn phí buôn bất thiên mình tì bà địch than khát mật đôi kri lột đần bình thướng bà nội đăng tha mình trời chùm điên bàn thả ca chùm bùi nâng ổng ca WCS nâng ảnh nhà thô mô lực than bàn ổn trà cung sọng đồng rầy bí bí rôn đai rùi mọc hơi đầy lưng nghiệt ngay tì bà mũi khai tụ lá cho nàm bí bọn phí buôn đang bây thơ cao xa vị chay, đòi mình trời chùm niên cả lại sân cổ, nâng chia ba sát bây ưu chiên xuân sát cả bề bây, nâng xuân phụt kiên phân ủng tầm máu, nâng mình tì cả sĩ cam rục hạ phẩm mạnh đừng nị sát khách bằng đồ kỳ. Trong càng nghe chùm niên lơ tì tăng khẳng lơ bàn xoắn là than chia tầm bông thá, đồng rây bây mùi quả ní bà hai chi chọp phong rời dạp. Mùi rời dạp bê môn nâng xa lạp, nông rời dạp bê mùi thangay tự bị thangay môn, bê đai nạ sọc bà tè khớn. Nâng bàn đề cá một mình trời dụ xuyên nụ rẽ, nơi mình tì bà rì thàn khách một đồ kỳ. Tam ca bình nật đòi bà tỏ sạch sạch đầm rây mình xin nàm rực bước chương khẳng múc. Hai đầm rây mũi khăn ông chùm nào vốn đầm rây chùm luôn đắp tờ một phí cơ bá. Lập bằng hành khá luôn nơi đầm bàn đi mà đông bọc hái cả vì khái mới xa còn lòng tư. Nâng đồng biệt rô xuông bà rì thàn ai chạy đông khay tịch xá. Bàn xóm đây cả sau sức đá giang khắng. Nâng chặt tốt cả xa lạp đồng rầy mùi cơ bà ní, thay chứ cả bạch bọn thuần thiên thầm chết tầm biên giả xâm khắn. Nâng nông biệt rô xuông bà rầy than bà nạch đăng tha, vông đồng rầy bì rư đồng rầy giả xí, nơi tàm đồng bọn cả bì thầm chết nông khách mật đồ kỳ, bạch bọn hành luôn nhật nhọp, nâng biên châm nôn trao chương trình nằm còn lòng tứ. Đại bọn hành lật tập hội bình chạy tha, bộ vi rô nâu dọc xa nâng bọn cao cồn trao chì nâng ca áp hiệu rạc chi vẹn chùm rõ. Thân niệm bàn nơi prapon ecolosi và rạch than bàn lọ bà xá tức tam prapon ca bì thăm chiết. Anh chạy đâm khoai ạ tư xá bàn chùm rung ở miền ca chô rung phùng rừng xa bà tập ạch ca bì nạp bẹp bọn có đồ chìa bà chìa bà rốt nơi tam mô lạ than ở căn tài lọ. Ở căn tài bà xá bàn thàm tiết nông ca áp hiệu rạc sát đầm rấy chìa bì xe ca ca bì tì chùm rõ rộp bà vi. Các bí chùm rôn chạc cầm phép cá bí đang áp hiệu rạc thuần thiên thông bạc chết. Nâng cá sát đá tì chùm rô nẹ nòm bí cử dụng bà rạch thán. Bán chùm rôn ai miên cắt bần thoi chùm lúc rô viên mà nút nâng đầm rấy gom ai miên cá bà mạnh sạch bí chế chạm bách. Nâng chui bằng cá nơi chùm rôc bài tông. Cứ bằng cá cùng rô bí. Cứ bằng cá cùng rô bí xâm rạp cá rụt nơi sọc sán. Rô bà chi vẹ chùm rô đôi chi bà phết sát đầm rấy chế đào. Số bệnh trẻ thật đồng rầy bì rư đồng rầy giả sĩ cư chìa bà phết sát đã thật nơi nông bệnh trì cửa hôm rồi bỏ ổng ca IUCN chìa bà phết sát người rộng cổ chất phật bút nơi đồng rầy giả sĩ bà mang chìa buôn mơn từ bàm bồn cấp ba đại công phong rồi nơi nông bệnh dọc ngay nút miên bà hai chất dọc bàm phê rôi rồi nơi nông bệnh tế ảnh đi nâng xả lây lăng ca tạm ca sạc xá đi ảnh ế lưu chung nguồn sát đồng rầy rồi bỏ mệnh trầy chung liên cư xuống bà rịch hán các hạt cá chim muỗi đang đầy cù nếp bề cơ lòng mốc đầm rầy giả sĩ miền chục nuôn bà hải pram rồi hà sập bá công phong ruộng nơi nông đầm bòn cà pì thầm chít trong nay ai tu tàng đầy cam bị chi đầm rầy giả sĩ miền bà man buôn rồi từ bà muỗi rồi bà đại phi tràn ruộng nơi nông đầm bòn chụp nông cơ ván nông đầm bòn công riệp khăng cao nông khai mận đồ gri khai đất nạ gri đã chi đầm bòn chi vẽ chấm rau đo sầm bộ bài bà bòn ecolosi nâng chế tiêu chùm rô ẩm nội phó đò ca rụt nơi rô bò sát đầm rấy nâng sát bây xanh xanh thảm tiên bè, bây mệt nị kì tệ tương nâng ca sát sát đáy đài sát đầm rầy mùi của bà bàn chọp phòng bà ra hốt đò sát lạp bạch bằng chí vật ở cơn bây mệt xuống bình chọp nơi ạch bạch ni hay dường mà tạm đà nơi ạch bạch mùi tiết cú prong bà giác nạ cừu nà lý chìa có thá khai tụ là nít chứ khai cừu thò mà chết chú dạ xô nà mì thòm thòm rừng chuối đầy bạ đầy phần phơ nâng tập chùm nôn thuần thô chương lực môn ngạc cừu nà lý trời bàn kì sọt hà cừu hồng xối bài vị chìa xa mở rút prung tàng chìa mà chạc cừm hôn master nà lý hồng xối đang miên chmô lạ bày lạ bàn tàm dạ ca chạy rừng lết trong nét đăng bài tình lời hồng xối bài vị chìa xa nơi cừu nông chì vật rù nư có đô chìa ca nài nóm ca riệp chom bị thị nền ní ai bàn tâm trớ tàm cừu bồn hồng xối. Nói ngay tì bà mùi khai tổ la cho nàm bì bòn bì bùn thầm mạch mạch ní và tàm kỳ nạn này rồi bỏ nạ cừu đài miên chmù tha nà lì lóng. Bàn trai đùm lê cho ông bì rừng rào bì chìa co
ដែលអាចកើតមានឡើងក្នុងខែតុលាឆ្នាំ2022នេះដែលបងប្អូនគួរតែបង្កើនការប្រុងប្រយ័ត្នបង្ការនៅកត្តាគ្រោះថ្នាក់ផ្សេងៗជាក់ស្ដែងអ្នកគ្រូបានបញ្ជាក់រៀបរាប់ថាខែតុលាជាខែគ្រោះធម្មជាតិធំៗកើតឡើងជួយយ៉ាស៊ូណាមីធំៗរញ្ជួយដីធ្ងន់ធ្ងរបាក់ដីទឹកជំនន់ធ្ងន់ធ្ងរជាងលើកមុនៗមិនគួរដើរលេងតាមជ្រោះឬក៏ជម្រាលភ្នំ ឬល្អអង្គភ្នំទេភ្លើងឆេះព្រីជាច្រើនកន្លែងធ្ងន់ធ្ងរដែលអ្នកគួរតែប្រយ័ត្នជាងគេគឺអ្នកមានរោងចរក្នុងទូរិយសីសូមេត្តាប្រុងប្រយ័ត្នជាពិសេសបាទប្រិយមិត្តនេះគឺតកតឹងនឹងអ្នកគ្រូណាលីដែលយើងស្គាល់ថាជាគ្រូទស្សន៍ទាយល្បីឈ្មោះនៅលើបណ្ដាញសង្គមបាទផ្ដោតទៅលើតាមរយៈវិទ្យាសាស្ត្រហើយថ្មីៗនេះឃើញថាអ្នកគ្រូបានជាកថាខែតុលានេះ អាចនឹងមានគ្រោះធម្មជាតិបាទកើតឡើងធំធំមានដូចជារលកយៈស៊ូណាមីគ្រោះរំជួយដីបាក់ដីបាទទឹកជំនន់អីជាដើមអគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្ថបទខ្លីទាំងពីរនេះជួបប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍